Tuni, na kitoh la ve ute. Khobung mipi ahin. Chuteng le, Nga Ul Thang ho. Pam a um ho nahiuvin. Khosung a um ho nahiuvin. Natoh hichan kiphatai. Natoh machal dinge ti hi kahin tahlang ahin ahi. Tuni nikhon tong dingin, phailang a konin, ADC pan, mi 18 kouvin, jingkah pung 7 a kipan uvin, go ju jin, atoh chan phathei tapon, hilang balcony a sun khu, keh khat sun chai louvin aum nalai in, hijongle tua hi abol khoh lai tau hi. Chuteng le, khobung mite, chate naote, pam a um ho. Hephalou lai, tunu a hin ahin ve uvin lang. Sum le pai, inei lou u. Hin todoh uva, tukum lhun tah hi, achung pudoh uva, lhun tah a, Christmas teng le, hilai mun a hi, houbung mi, alen aneo, ane akhang in, Pathen vahchoi la, sah khom uva, teng le, Pakai te, iman khom ding, ti hi kigel ahi. Kum lhun tah a hi, achung hi, pudoh tei ding kiro ahin, hijeh chun, ahung pang dingin, kiti mun ahi. Naipen a, Dimapur a um hintin, Guwahati a um hintin, teng le, Delhi a um ho hintin, Bangalore a um, Pune a um, Hyderabad a um, abang foreign a, America a um loi, China a um loi, German a um loi, Thailand a um tamtah um diu hin. Hijeh chun, um mun mun nauva, naonan jong hung pang soh kei un lang, chuteng le, nei le gou in jong hung pang un lang hiuvin tin, kiti mun ahi. Chuteng le khosung a um, ute naote, tu geiya, an la nailou hon, nei la pat diuvin jong, kiti mun ahi. Adia, khosung a kineppi um tahtah, naote ho, tu geiya, pan la jing ho jong, pan la jom ding u tin, ala nou lai hon jong, pan hin la pan dingin, kiti mun ahi. Thangthah, hung service ho, nangho chunga kingai ahin, hiche hi, hin ve uvin lang, tu geiya, pi le pu ten, anei gou, akou uva, chan gei phau ahin. Hijeh chun, kipan nailou mu uva ahile, insung mi, Pakai lenggam natohna ahi. Pakai lenggam ngah nauva, pan la khom cheh dingin, ikiti mun ahi.